Cher pep de Lil Moris, Moustass Leaks pe deranz zis bann teroris, bann kriminel e bann ki finn fer koripsion. Mwa, mo pou servi Moustass Leaks, mo pou al delavan pou mo denons koripsion. Tou bann ak ki nou pe trouve, se pa AI, se bann ak ki nou kapav servi kom prev. Pena okenn provizion dan lalwa ki ena bann mwayin ki nou pa kapav servi pou nou denons bann koripsion, denons bann krim. Alor, mwa, antan ki lavwa dipep, pandan 17 an, mo finn fer lor Lavwa dipep, zame mo finn fer okenn fos akizasion, zame okenn lapolis finn tap mo laport, finn dir ki mo finn fer okenn ak ilegal, ki mo finn fer okenn fos akizasion. Mo baz mwa zis lor laverite e lor prev. E nou ena bann prev ki bann la pe fer bann ak teroris avek nou, bann la pe fer bann ak koripsion. Alor, mwa, mo pou servi Moustass Leaks pou mo denons bann ak teroris, bann ak kriminel e bann ak koripsion. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.